Tin siman pasá tin e werkconferentie di e Studie Succes di Caribe Studentennan. Te mei di dado momento tin un regiegroep ku a wòrdu lantá un aña i mei pasá kaminda ku e paisnan, pues Sint Maarten, Statia, Saba, Aruba, Boneiru, Kòrsou i Hulanda tabata sinta huntu pa diskutí riba e problemátika ku tin di nos studiantenan ora nan bai vooral den eksterior i den e kaso di Hulanda. Kaminda ku nos ta ripará ku nan e rendement, dus e resultatonan tòg wèl nan tin deseá. Anto nos mester wèr ban sinta huntu komo paisnan pa nos wak e ora ei kon nos por drecha e rendement di e estudio. Anto esei nos a traha, nos un aña i mei kaba nos trahando dus di forma digital, diferente kombersashon, diferente workshops etcetera. Anto esei a kulminá siman pasá ku e konferensia Studie Succes di Caribe Studentenan na Aruba. Awor, e ta e ta tur e islanan laga nos bisa tin e mesun problema, anto kiko ta e resultado a sali for di esei por a pinpoint diferente factor ku nos tur komo islanan tin pa traha riba dje? Sí, sí, wak, mi tin bisa ku henter e idea ke a sali foi tur aña tin e vierlandenoverleg di ministernan di enseñansa, a dado momento nan tambe a nota e a base di diferente raportnan ku wòrdu traha, nan tambe a nota e nesesidat pa bin ku esaki i dus nos henter regiogroep a wòrdu instalá vanuit e vierlandenoverleg i nos raportá bèk na nan tambe. Mi por bisa por ehèmpel den e tres dianan ku nos a profundisá riba e tereno aki, nos a ripará ku punto na kaminda nos tin ku traha riba dje ta e mihó preparashon aki bandanan, dus e banda ki dos siñal promé ku muchanan bai Hulanda, ke men di ora papia di un mihó preparashon mi ta papia tambe di kontenido, pero vooral tambe transferensia di alumno pa studiante, esei ta un faktor hopi grandi ku ta influensiá hopi e succes of no di un studiante na Hulanda. Un otro punto tambe nos a papia riba dje e necesidad pa bin toch wel di un of otro forma den e cuadro di un pre-academic year caminda cu bo ta prepara e mucha tanto den contenido pero den e desaroyo di su mes como persona pa e bida di studiante cu tin cu bay hiba. Esey ta un cos mas importante. Den e análisis nos a constata tambe cu tin e infrastructura di nos onderwijs aki bandanan tin mester di algun yudansa. Por ehempel, manera nos tin nos decanonan na scolnan secundario ta prepara muchanan cu informacion bay Hulanda, pero enan tambe bo tin cu haci algo di profesionalisacion pa yuda nan pa nan por haci e trabou tin mas bien. I nos a ripara tòg wèl ku tin posibilidat pa drecha e mobilidat entre paisnan. Dus kon studiantenan ta move di Kòrsou bai Aruba, òf Aruba bai Sint Maarten i bai Hulanda enzovoorts. Dus tin prosesonan di mehoransa a kuminsá pero esaki ta e puntonan di focus ku nos a traha riba dje durante siman pasá. Awor.